네, 여러분 안녕하세요. 반갑습니다. Herkese iyi akşamlar. 지금 시간이 벌써 40분이었어. 어, 제가 오늘, 여러분한테 이 성공에 관련돼서 말씀을 드리려고 이제 강의를 좀 준비를 했는데요. Bugün sizlere anlatmak istediğim dersin ana konusunu başarıya nasıl gidebiliriz? Başarı ana temalı olarak belirledim. 지금 화면 공유하고 시작하도록 하겠습니다. Ekran paylaşım yaparak Zoom toplantısına başlayacağım. 사실 저기 시차가 한국이랑 있어가지고 튀르키예 강의할 때 이제 저희가 항상 새벽이잖아요. 가장 졸릴 시간이에요. 여러분들이 한국에 와서 제 강의를 들으면 훨씬 더 쌩쌩한 목소리로 들을 수 있는데 새벽에 강의가 좀 아쉬워요. 그래서 한국에 꼭 다 o셨으면 좋겠거든요. Türkiye ile Kore arasında zaman farkı olduğu için aslında size burada Zoom toplantılarını verirken şu an neredeyse sabaha karşı 4. O yüzden de burada dinlediğiniz ses tonumla eğer beni Kore'de dinlerseniz ki ses tonum daha canlı bir şekilde duyacaksınız. Umarım sizler de Kore'ye gelip benim dersimi bir de Kore'de benim ağzımdan canlı canlı da dinleyebilirsiniz. 제 소개를 하고 시작하도록 하겠습니다. 아마 오늘 또 처음 오신 분들도 있으신 것 같은데, 저는 이제 공무원을 하기 전에, 한국에서 서울에서 애터미를 하기 전에 행정직 공무원을 했었고요. Öncelikle burada yeni üyeler olduğu için de kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Atomi yapmadan önce kamu görevlisi olarak çalışıyordum. 어, 튀르키예도 공무원이 인기가 많은 걸로 알고 있는데, 한국에서도, 어, 그 어려운 시험을 쳐서 들어가야 돼요. 그래서 안정적이고 이제 좋은 직장인데, 애터미의 가치를 발견하고 공무원을 kıman두고 이제 애터미 사업을 한 지 한 5년이 이제 넘었습니다. Türkiye'de de devlet memuriyetinin önemli olduğunu biliyorum. Aynı şekilde Kore'de de bu çok önemli. Çünkü sağlam bir meslek ve tabii ki bu mesleği gerçekleştirebilmeniz için sınavlardan geçiyorsunuz. Zor da bir süreci var aslında bunu olabilmek için. Ama ben de böyle bir işe sahipken daha sonra atomiyi öğrendikten sonra atomi yapmaya başladım ve atomi yapalı da 5 yılı geçti. 제가 이제 애터미를 선택을 한 이유는 이 애터미 사업의 가치를 알았기 때문이겠죠. Tabii ki benim bu şekilde işimi atomiyle değiştirmemin sebebi aslında atomideki bazı noktaları fark etmemden kaynaklıydı. 여러분 이분 아세요? Bu kişiyi tanıyor musunuz? 이분이 튀르키예 최초로 이 에베레스트 산에 올라가신 분이시잖아요. Bu kişi Everest'te tırmanan ilk Türk. 그리고 튀르키예인 최초로 세계 7개 그 봉우리를 올라가고 그리고 이제 구조대도 설립을 해서 많은 사람을 이제 구한 그 영웅입니다. Aynı zamanda da bu Yedi Zirveler projesini tamamlayan ilk Türk olmasının yanı sıra da yine Arama Kurtarma Derneği'nin de kurucularından biri. Aslında bir kahraman. 이분 이름이 뭐죠? 제가 이름을 안 써놨어요. 제가 이름을 까먹었어. Peki adını biliyor musunuz? Adı nedir? Ben de 채팅창에 한번 써보세요. bilenler adını yazabilirler. 어쨌든 굉장히 그 의지를 가진 튀르키예인이신데요. 아, 맞아요. 나수 예, 읽어봐요. Mahruki. 딜라. Nasuh Mahruki. 맞아요. 예. 이분이 한 유명한 말이 있더라고요. Bu kişinin söylediği de böyle çok meşhur bir sözü var. 이분은 항상 산에 오르기 전에 정상에 오르기 전에 이미 마음속에서 그 정상에 자기가 이미 도달해 있다고 얘기를 했어요.
Hep söylediği şey şuymuş: zirveye çıkmadan önce içinizde, yani kalpten, o zihninizde onu zirveye çoktan ulaşmış olduğunuzu düşünmelisiniz diye. 사실 애터미를 할 때 여러분이 가장 가지셔야 될 가장 중요한 마음가짐은 이거거든요. 내가 이미 성공자의 그 모습에 do달해 있는 걸 항상 상상을 하시고 생각을 하고 계셔야 여러분이 거기까지 도달하실 수가 있어요. Bizler de atomi yaparken aslında böyle bir tutuma sahip olmamız gerekiyor. Yani aslında sürekli kendimi nerede görüyorumu hayal etmeliyim. Hani ben buradayım, bu başarıya ulaştım. Bunu hayal edip bunu düşünce noktasında gerçekleştirmem gerekiyor. 그리고 그런 모습을 항상 상상을 하시면서 또 이제 이런 얘기를 했죠. 성공은 대가를 치를 준비가 된 사람한테 주어지는 것이다. Ve yine söylediği sözlerden bir tanesi de başarı bedelini ödemeye hazır olanlar içindir. 여러분, 에베레스트 산 오르는 게 쉬워요? 아니면 애터미에서 성공하는 게 쉬울까요? Sizce Everest'e tırmanmak mı daha zordur, yoksa atomi işinde başarılı olmak mı? 나는 애터미 성공보다 에베레스트 산 올라가는 게 쉬우실 것 같아. 손 한번 들어보세요. Onu 다시 얘기해 줄 수 있나요? 나는 에베레스트 산을 올라가는 것보다 애터미의 성공이 쉬울 것 음, 같다. 그걸 바꿔요. 네, ş- 쉬울 것 같아요. 네, 쉬울 Ben 것 같다. Everest'e çıkmaktansa atomi işinin daha kolay olduğunu düşünüyorum diyenler el kaldırabilir mi? 네, 맞아. 네. 손 안 드시는 분들은 산 올라가신다는 거예요? O zaman elini kaldırmayanlar Everest'e tırmanacaklar mı? 그 산을 올라갈 어떤 의지가 있으시면 그런 분들은 다 애터미 성공하실 것 같아요. 이 나수 이분이 애터미를 하시면 성공하실까요? 못 하실까요? 저는 100% 성공할 거라 생각하거든요. Peki sizi bu nasıl yani eğer atomi yapsaydı başarılı olur muydu? Ben kesinlikle eğer atomi yapsa %100 başarılı olacağına inanıyorum. 그래서 여러분이 애터미를 하실 때도 항상 여러분이 성공한 그 모습을 내가 임페리얼이 된 모습을 상상을 하면서 항상 진행을 하시고 그리고 그 성공을 위해서 여러분들이 정당한 어떤 대가를 치러야 된다는 거예요. Ve sizler de atomi yaparken her zaman imperial master olduğunuzu hayal ederek aslında bu başarıyı da elde etmek için de bu başarı için gereken bedeli de ödemeye hazır olan kişi haline getirmeniz gerekiyor kendinizi. 어떤 분들은 그냥 좋은 파트너가 나와서 나를 성공시켜 주기를 원하고 혹은 내 스폰서가 나를 많이 도와줘서 나를 성공시켜 주기를 원합니다. Bazı insanlar iyi partnerler bularak o partnerlerin kendini başarıya ulaştırmasını, ya da başkaları da sponsorlarının kendilerini başarıya ulaştırmasını bekliyorlar. 물론 운이 아주 좋으면 어, 그럴 수도 있어요. 그런데 사실 거기에 대해서도 내가 대가를 치르지 않으면 설령 한쪽에는 엄청난 파트너가 나와서 한쪽이 끝날지라도 한쪽에는 또 그런 파트너가 나올 확률이 굉장히 떨어지죠. Tabii ki eğer şansı çok iyi giderse bu mümkün. Ama tabii ki bunun mümkün olması da aslında benim ödeyeceğim bedele bağlı. Ben bunun bedelini ödeyebiliyorsam, yani bir tarafındaki kol inanılmaz bir şekilde güçlü ve güzel bir şekilde hareket ediyorsa aslında bu güzel bir şey, ama bu olmuyorsa, diğer tarafta onu yukarıya taşıyacak partnerler çıkıyor ama diğer kolda bunlar sağlanmıyorsa bir tarafın yetersiz kalması bunu gerçekleştiremeyecektir. 그래서 여러분 자체가 이 마음 가운데, 애터미의 리더십을 가지고 내가 그 성공의 자세에 있어야 여러분들이 성공할 확률이 더, 높아진다고 얘기를 드리고 싶습니다. Tabii ki bizler de bu noktada aslında bizim de tutumumuz önemli. Yani ben mesela kendi tutumda liderlik vasfı olan ve başarılı bir noktada kendini gören, bu tutumda olan biri olursam eğer bunların gerçekleşmesini daha kolay da sağlayabilirim. 그래서 우리가 결과적으로 봤을 때 이 두 가지라고 보시면 돼요. 하나는 내가 성공에 대한 그 확신, 두 번째는
이 믿음 하에 기꺼이 감수하는 대가지불. 이 두 가지의 이 마인드를 가지시는 게 굉장히 중요하고 중요하다고 말씀을 드리고 싶어요. Ben aslında bu iki tane noktaya değinmek istiyorum. Eğer biz bu iki tane nokta üzerinde durursak gerçekleştirebiliriz bunu. Birincisi başarıya olan bir inancımız olmalı, sarsılmaz bir inancımız olmalı ve bu inanca karşılık da bunun bedelini ödemeye de gönüllü olmam gerekiyor. 그래서 성공의 가치를 아는 사람만이 힘들 것을 알지만 도전하고 성취를 합니다. 만약에 여러분이 애터미의 성공의 가치를 안다면 애터미의 성공이 아주 쉬운 건 아니에요. 하다가도 여러 어려움이 있겠죠. 그렇지만 그런 것들을 알지만 내가 do전하고 성취를 한다는 거예요. Tabii ki çünkü insanlar arasında yalnızca başarının değerini anlayanlar buna göğüs gerip meydan okuyup zafer kazanabiliyorlar. Eğer ben atominin değerini gerçekten iyi bir şekilde biliyorsam, o zaman atominin çok kolay olmadığını da gördüğüm zamanlar da olacak. Çünkü kolay bir iş değil. Kolay olmadığını gördüğüm zamanlar olduğunda bile bunun değerini gerçek anlamda anlayabildiğim için aslında üstesinden gelebileceğim. 애터미의 성공의 가치가 뭘까요? 여러 가지가 있겠죠. 돈의 자유, 또 시간의 자유. Peki atomideki bu değerler bizim için neler olabilir? Maddi özgürlük olabilir, zaman özgürlüğü olabilir. 여러분들 다 경제적으로 돈에 자유롭고 싶어서 애터미를 하실 거예요. 그런데 이것보다 사실 더 중요한 거는 이 시간을 내가 자유롭게 쓸 수 있다는 게 굉장히 매력적인 그런 가치거든요. Aslında birçoğumuz atomi yaparken maddi özgürlük adı altında, o değer altında atomi yapıyoruz ama buradaki en önemli noktalardan bir tanesi de aslında atominin sunduğu zaman özgürlüğü. 그리고 애터미를 여러분들이 하시면 좋은 친구들도 많이 만들 수가 있습니다. Aynı zamanda atomi yaparken iyi dostlar edinebilirsiniz. 저도 이제 애터미 사업을 하고 나서 제가 옛날에 만났던 친구들하고 사실 어, 거의 연락을 많이 안 ha고 지낼 수밖에 없어요. 왜냐하면 만나도 이 공통적으로 얘기할 수 있는 주제가 굉장히 적거든요. Ben de mesela atomi yapmadan önceki kurduğum arkadaşlarımla birlikte çok fazla bir araya gelip zaman geçiremiyorum. Çünkü ortak bir noktada buluşamıyoruz. Yani paylaşım yapabileceğimiz ortak noktalarımız çok yok. 그 대신 애터미 안에서 정말 좋은 사람들, 저희 스폰서님들, 제 파트너님들이 평생 저와 함께할 어떤 그런 동반자로서 그런 친구들을 많이 만나게 됐고요. 그런 분들하고 또 함께 애터미 안에서 돈도 같이 벌고 같이 ize 부자가 되면서 정말 행복한 삶을 저는 살 수 있을 거라고 생각을 합니다. Ama buna karşılık da Atomi'nin içerisinde gerek sponsorlarım gerek partnerlerim olsun çok iyi dostluklar edindim. Çok iyi insan ilişkileri kurdum. Ve buradaki insanlarla birlikte aslında çok para kazanıp aslında zengin olup ve ömür boyunca bir arada olduğumuz bu güzel dostlukları da devam ettireceğimize inanıyorum. 그리고 은퇴가 없이 평생 일할 수 있는 이 직장이라는 게 굉장히 큰 애터미의 매력이거든요. Aynı zamanda emekliliği olmayan ve yaşam boyunca devam ettirilebilen bir meslek olması da Atomi'nin çekici taraflarından biri. 어, 저번 달 2월 달에 한국의 명절이어서 제가 저희 부모님을 찾아뵀어요. Geçen ay aslında Kore'de bayramdı ve bu bayram vesilesiyle ben de aile üyelerimi ziyarete gittim. 저희 아버지는 이제 평생 빵을 만드는 제빵 일을 하셔서 제가 어렸을 때 제과점을 했었거든요. 빵집. Benim babam da hani hayatı boyunca aslında bir ekmekçi olarak fırın sanırsam fırında çalışıyordu. Ekmek yapan kişiydi. 그런데 이제 그때 당시 프랜차이즈 빵집이 생겨나면서 저희 이제 가게가 잘 안 됐었어요. Ama tabii ki orada franchising farklı markalar adı altında isimleşen ekmek fırınları ortaya çıkınca babamın işleri de iyiye gitmedi. 그래서 저희 아버지가 다른 직업으로 이제 그 침대를 이렇게
한국에는 이제 돌침대를 쓰는데 이 돌침대 회사에 들어가셔서 몇 년 동안 근무를 하신 거예요. Ve daha sonrasında da babam da bu işler iyiye gitmediği için meslek değiştirmek zorunda kaldı. Ve Kore'de de yatak türevi olan bir şirkette aslında o şirkette işini değiştirmiş oldu. 근데 이제 아빠가 이게 그 나이가 드시다 보니까 그게 무거워서 일을 더 이상 못 하시게 됐어요. 그래서 그때 명절에 가서 저한테 하는 말이 저희 아버지가 이제 60이 넘으셨거든요. 60이 넘으니까 본인을 받아주는 데가 없다는 거예요. Ve daha sonrasında yaptığı iş vücuduna ağır geldiği için ve artık o işi yapamadığı için vücutsal güç olarak bırakmak zorunda kaldı. Ve benim babam 60 yaşını geçkin biri ve biz oraya gittiğimizde yani bayramda onu ziyarete gittiğimde de artık yaşından dolayı çoğu yerin iş yerinin onu kabul etmediğinden bahsetti. 그래서 이제 그런 이야기를 들었을 때, 아, 이게, 사람이 정말 나이가 들면 들수록 진짜 이 직장이 없어진다는 말이 맞구나. 제 부모님이 그런 말을 하니까 굉장히 마음에 와닿더라고요. Ve daha sonrasında bunları duyduktan sonra şunu düşündüm. İnsanların sürekli yaşlandıkça iş bulma ihtimalinin azaldığını söylemeleri aslında orada tam olarak bunu hissetmiş oldum. Yani gerçekten insanların sürekli olarak bunu söylemeleri demek ki bu olay gerçekmiş diye düşündüm. 그러면서 제가 애터미를 하게 된 거에 대해서 정말 감사했어요. 왜냐하면 제가 애터미를 하지 않았으면 아마 저희 부모님과 시부모님의 노후도 굉장히 걱정이 됐을 것 같은데 제가 애터미에서 항상 성공한다고 저는 늘 생각을 하고 있고 그렇게 달려가고 있기 때문에 부모님과 시부모님의 노후도 내가 어느 정도는 책임질 수 있겠다는 생각이 이제 드는 거죠. Ve tabii ki bunları duyduktan sonra orada aslında Atomi'yi yapmış olmama tekrardan sevindim ve bunun için teşekkür ettim. Çünkü ben kendimin hani başarılı olacağına inanıyorum. Başarıya koşmak için de elimden geleni yapıyorum ve bu sayede aslında babamın ve kayınbabamın emekliliğini bile garanti altına alıp onlara yardım edebilecek biri olacağım. 박한길 회장님이 항상 말씀하시는 게 있는데, 내가 애터미에서 성공하면 우리 집 전체, 내 가문 전체를 일으킬 수 있다는 말을 자주 하시거든요. Yine Atomi'nin kurucusu Hangil Park da her zaman şunu söylüyor. Ben Atomi'de başarılı olursam tüm ailemi başarısını garanti altına alabilirim. 여러분 한 명이 이 애터미에서 성공을 하시면 여러분 집에 어려운 혹은 뭐 가난하거나 행복하지 못한 kıran 사람들을 여러분 하나의 성공으로 다 살리실 수가 있는 게 이 애터미 사업이에요. Yani sizlerden biri o aile içerisinde bu atomiyle başarıya ulaşırsa gerek maddi noktasında olabilir, gerekse mutlu değilse eğer ev ortamı bu mutluluğu sağlama noktasında olabilir. Bunların hepsini ailenize kazandırabilirsiniz. 여러분이 반드시 애터미에서 성공하셔야 됩니다. O yüzden de bunu gerçekleştirebileceğiniz iş atomi olduğu için kesinlikle atomide başarılı olmanız gerekiyor. 네, 그리고 마지막으로는 이 모든 것들을 통틀어서 우리가 정말 공헌하고 세상에 이제 좋은 영향력을 끼칠 수 있는 그런 삶을 살 수 있게 되는 거죠. Ve aynı zamanda da bunları gerçekleştirirken de topluma da katkı sağlayan bir kişi, bir yaşama sahip olan insanlar olabiliriz. 그러면 애터미 성공의 기본적인 요소가 뭘까요? Peki atomide başarıya ulaşmanın temel unsurları nelerdir? 아마 여러분들 정말 귀에 딱지가 않치도록 정말 많이 들었을 건데, 결국에는 애터미에서 가장 기본적으로 여러분들이 지키셔야 될 게 바로 제품과 시스템이죠. Tabii ki sizler de bunu eminim ki çok fazla dinlemişsinizdir artık kulaklarınız aşina olacak şekilde ama temel olarak atomide başarılı olmak için ürün ve sistem. 저희가 이제 애터미, 사업자분들한테 정말 얘기를 많이 하는데, 여러분들이 제품을 제대로 쓰시지 않으면 정말 애터미 사업의 성공이 힘들다. 제품을 제대로 쓰셔야 되고, 내가 그냥, 단순히 쓰는 걸 넘어서 이 애용을 해야 된다라고 많이 얘기를 해요. 그런데, 이게 잘 지켜지지가 않더라고요.
Tabii ki bizler atomi yapmak isteyen kişilere sürekli olarak söylüyoruz. Hani iyi bir ürün kullanıcısı haline gelmeniz gerekiyor. Gerçekten ürünü iyi kullanmanız gerekiyor. Atomide başarılı olmak öncelikle ürünün sadık bir kullanıcısı olmaktan geçiyor diye sürekli söylüyoruz. Tabii ki bunu dinlemeyen kişiler de çok oluyor. 그래서 지금 미팅에 들어오신 분들도 이 제품을 정말 제대로 쓰셔야 돼요. 그래서 제품을 본인이 제대로 쓰고 그 감동을 전달하는 거지 저희는 판매를 하는 사업이 아닙니다, 여러분. Özellikle şu anda bu toplantıya katılan kişiler de öncelikle ürünü çok iyi bir şekilde kullanması gerekiyor. Çünkü bizler satış işi yapmıyoruz. Yani biz ürünü satmıyoruz. Biz ürünü önce kullanacağız ve bize bıraktığı etkiyi, duyguyu karşı tarafa aktarımını sağlayacağız. 어, 딜란 저기 칫솔 하나에 얼마예요? 하나? 사, 40리라인가? 45리라 정도? 네. 여러분들 애터미 칫솔 40리라에 가지고 와서 얼마에 파세요? 똑같이 40리라에 팔지 않으세요? Mesela şöyle düşünün. Şu anda sistemdeki bir diş fırçası 40-45 lira civarında. Biz mesela 40 liraya aldığımız bu diş fırçasını yine ne kadara satıyoruz? 40 liraya satıyoruz aynı şekilde. 여러분이 애터미를 장사로 하려면 여러분 칫솔 40리라에 가지고 와서 최소 100리라에는 팔아야 여러분 이익이 남는 거잖아요. 근데 애터미는 똑같은 가격에서 똑같은 가격에 팔아요. 계속 그럼 이렇게 판매를 한다면 내가 뭐 이득이 될까요? 그렇지 않아요. 포인트 받아서 돈을 내가 수당을 타봤자 그게 다이렉트로 나한테 이 마진이 떨어지는 그런 사업이 아니거든요. Çünkü biz satış işi yapmıyoruz. Çünkü eğer satış işi yapmak istiyorsanız 40 liraya aldığınız bir diş fırçasını 100 liraya satmanız gerekir ki bu size bir kazanç sağlasın, kazanç bıraksın. Ama biz sistem üzerinden bu puanlarla elde ettiğimiz şeyleri yine 40 liraya alıp 40 liraya satıyorsak ama biz bunu satış gözüyle bu işe bakıp bu şekilde devam ettirirsek aslında sonuç olarak baktığımızda oradaki yaptığımız puanların bile bize bir getirisi olmadığını görebiliriz. 그래서 여러분들이 제품을 여러분들이 애용을 하고 그 감동을 전달을 하셔야지 판매하는 식으로 가시면 여러분들도 지치고, 소비자들도 판매만 하게 되면은 굉장히 부담을 느끼게 돼요. Bu yüzden de öncelikle ürünleri bizim çok iyi bir şekilde kullanıcısı olduktan sonra insanlara bu ürünlerin bizde bıraktığı etkiyi ve duyguyu aslında aktarım yapmamız gerekiyor. Çünkü eğer biz bunu satış olarak düşünüp bu şekilde devam edersek birincisi biz bu işten çok fazla yorulacağız. İkincisi de karşı tarafa bunu satış olarak sunduğunuzda karşı tarafta bir süre sonra bunu kendine bir yük olarak hissedecek. 그리고 이 시스템인데 사실 시스템 참석이 중요하다는 말은 많이 들으셨을 거예요. Ve tabii ki bir de sistem var. Sürekli olarak sistemin ne kadar önemli olduğunu da duyuyorsunuzdur. 뭐 어떤 분들 이렇게 말씀하실 수 있겠죠. 나 시스템 진짜 참석 잘하는데 뭐 내 애터미 사업 잘 안 되던데? Tabii ki şunu da duyuyor olabilirsiniz. Ben sisteme aşırı düzenli katılıyorum ama Atomi işim bir türlü iyiye gitmiyor. 시스템만 나오고 아무것도 안 하면은 사업이 당연히 안 되죠. Tabii ki sadece sisteme katılıp da geri planda hiçbir şey yapmıyorsanız da bu iş böyle de olmaz. 여러분 적극적으로 초대하셔야 돼요. Aktif bir şekilde insanları sisteme davet etmeniz gerekiyor. 사실 이렇게 매주 줌 미팅을 어, 새벽 시간에 한국 스폰서들도 이렇게 시간을 내서 이렇게 들어오는 거거든요. 이런 어떤 줌 미팅을 하고 있을 때 여러분들이 여기에 적극적으로 초대하시고 또 이제 얼마 안 있으면 또 열릴 석세스 세미나나 또 원데이 세미나 이런 세미나 이런 곳으로 여러분들이 적극적으로 초대가 되셔야 성장이 있을 수 있죠.
Mesela özellikle her hafta gerçekleşen Zoom toplantıları, özellikle Koreli sponsorlar da hani zaman ayırıp sabaha karşı bu vakitlerde burada sistem içerisinde insanlara bir şeyler sunmaya çalışıyorlar. Bizler de bu yüzden aktif olarak sisteme katılırken aynı zamanda sisteme katılacak etrafımızdaki kişileri sisteme davet etmemiz gerekiyor. Sadece Zoom toplantıları değil, aynı zamanda mesela yakın zamanda olacak olan Success Akademi ya da farklı şehirlerde gerçekleşen One Day seminerlere de yine aynı şekilde insanları davet etmemiz gerekiyor aktif şekilde. 여러분, 돈은요, 애터미에서 돈은 멤버십, 사람 수가 많아야 돈이 따라오는 거예요. 그래서 여러분들이 여러분들의 그룹에 항상 많은 사람들이 올 수 있도록 그것을 안내하는 게 여러분의 몫이거든요. Çünkü Atomi'de gerçekten ekibiniz büyüdükçe, insanlar daha fazla gelmeye başladıkça, yani ortam kalabalıklaştıkça aslında sizin de kazancınız artıyor. Bu yüzden de sizin burada yapmanız gereken, öncülük etmeniz gereken nokta insanları sisteme davet etmek. 그래서 여러분들이 항상 이런 시스템, 그리고 여러분들 자체도 어떤 시스템을 갖고 있으셔야 돼요. 그래서 그런 것들에 자꾸 사람이 모이게 하고 결국에는 내 멤버십이 커져야 멤버십이 커지면 돈은 자연스럽게 따라오는 게 이 원리거든요. 그래서 이 멤버십을 먼저 키운다라는 그 개념을 꼭 가져가셨으면 좋겠고 그 멤버십을 키우는데 어떤 나의 어, 큰 능력보다는 이 시스템을 본인이 먼저 참석하고 초대하는데 집중을 하시라고 말씀을 드리고 싶습니다. Ve yapmamız gerekenlerden bir tanesi de aslında bizim de böyle kendimize ait bir sisteme sahip olmamız gerekiyor. Ve sahip olduğumuz bu sistem doğrultusunda aslında ilk hedefimiz ekibi büyütmek olmalı. Çünkü ne kadar çok insan olursa, ekip içerisinde ne kadar çok üye olursa ve ekip ne kadar büyürse o zaman bu kazanca da yansıyacaktır aynı şekilde. Tabii ki ekibi büyütmek için de bu noktada bizim yetenekli olmamıza ihtiyacımız yok. Sisteme düzenli katılan biri olmamız gerekiyor. Sisteme düzenli katılmak ve sisteme katılırken de odaklı bir şekilde sistem içerisinde var olmamız lazım. 여러분이 이 두 가지가 기본적으로 지켜진다고 전제가 됐을 때 사실 이제 그 다음에 이렇게 성공의 8단계대로 진행을 하면 되는데요. 오늘 이 부분을 좀 말씀드리고 싶었는데 지금 시간이 많이 지난 것 같아서 요건 좀 다음에 하도록 하고 여기서 여러분이 이 그 성공의 8단계 아마 튀르키예도 많이 강의를 했을 텐데, 이 8단계대로 여러분이 이제 진행을 하셔야 되는 거거든요. Diyelim ki bu iki noktayı gerçekleştirdik. Yani ürün ve sistem noktasını hallettikten sonra bir sonraki adımda başarının 8 adımı dediğimiz ve eminim ki hani bunu Türkiye'deki birçok derste de birçok videoda da görmüşsünüzdür. Başarının 8 adımı ile birlikte ilerlememiz gerekiyor. Aslında bu derste bundan da bahsetmek istiyordum ama şu an zaman biraz geçtiği için bunu daha sonra bir sonraki toplantıda daha detaylı anlatmayı planlıyorum. 여기 그래도 이렇게 줌 미팅에 일요일 저녁에 참석하신 분들은 어쨌든 이 시스템에 나오는 그런 결단이 되신 분들이라고 생각을 해요. 그래서 여기서 혹시 아직 나는 아직도 명단 작성이 안 됐다. 아직도 나는 내 어떤 소비자 노트나 관리 노트가 없다. 이런 분들은 반드시 여러분들 명단 작성하셔야 돼요. Zaten şu anda sizlerin bu pazar günkü toplantıda bulunması bile bu işi yapmak için kararlı olduğunuzu, bir şeylere karar verdiğinizi gösteriyor. Ama bu kararlılık noktasında yapmamız gereken adımlardan bir tanesi de isim listesi hazırlamak. Eğer şu zamana kadar bir isim listesi hazırlamadıysanız etrafınıza ulaşabileceğiniz kişilere dair kesinlikle öncelikle bunu yapmanız gerekiyor. 그래서 아직 오토 판매사, 그러니까 진짜 오토 판매사가 아니신 분들, 그런 분들은 뭘 하셔야 되냐면 명단 작성하시고 연락하시고 만나서 관리하고 초대하고 이 네 가지를 명단 작성, 연락, 만나서 사업 설명하고 초대하고 관리하고 요거를 계속해서 여러분이 하셔야 되는 거예요. 요게 안 되고 요게 안 되면 발전이 없겠죠. 그래서 여러분들이 지금 하셔야 될 일이, 날마다 하셔야 될 일이 이거거든요.
Özellikle otosales master olmak istiyorsak gerçek anlamda ve burada ciddi bir şekilde bunu devam ettirmek istiyorsak yapmamız gereken öncelikle 4 adım var. Önce listeyi hazırlamamız gerekiyor, isim listesini. Daha sonra o kişilere ulaşıp bu kişilere davet etmemiz gerekiyor. Gerekirse bu kişilerle buluşup bu kişilere bir iş sunumu gerçekleştirip daha sonra buluştuğumuz ve Atomi'yi anlattığımız kişileri takip edip o kişilere kontrol halinde olmamız gerekiyor. Yani o kişilerle ilgilenmemiz gerekiyor. Eğer bu 4 adımı zaten gerçekleştiremiyorsak aslında ekip grubumuz adına da çok fazla bir büyüme de bekleyemeyiz. 그리고 여러분들이 이렇게 일을 한 거를 가지고, 일한 거하고 계보도를 가지고, 어, 스폰서한테 상담을 하시는 거예요. 상담을 하실 때 여러분들 오토 판매사 이상 스폰서하고 상담을 하시고요. 파트너하고 상담하지 마세요. 네. 그리고 형제 라인하고 상담하지 마세요. Ve daha sonrasında bu 4 adımı gerçekleştiren kişiler olduktan sonra bu 4 adımın daha sonrasında otosalesi olduk diyelim ki ilerliyoruz ya da olacağız. Kesinlikle danışmanlık almamız gerekiyor. Bunu sponsorlarımızdan almamız gerekiyor. Kesinlikle partnerlerimizle gidip danışmanlık partnerlerimizden almamalıyız ya da kardeş kollardaki herhangi bir kişiyle danışmanlık almamamız gerekiyor. 그리고 다른 라인 가서 막 우리가 이러고 저러고 그렇게 많이 말하실 필요도 없으세요. 왜냐면 여러분들의 성공을 가장 원하는 사람은 여러분들의 스폰서거든요. 우리 애터미 사업 구조가 그러잖아요. 내 파트너가 성공해야 스폰서가 성공을 하잖아요. 그러면 여러분들을 가장 바른 길로 안내해 줄 사람은 누구일까요? 스폰서예요. 그러니까 여러분들이 정말 신뢰할 만한 시스템 안에 있는 오토 판매사 이상의 스폰서들과 상담을 하시고요. 만약에 내가 이 스폰서하고 상담을 했는데 뭔가 내가 마음에 안 맞아. 그럼 더 상위 스폰서 있죠. 그분들하고 상담을 진행을 하시면 됩니다. 대신에 이 상담을 진행하실 때는 여기까지 먼저 하시고. Özellikle danışmanlık alırken kesinlikle başka gruplara gidip de bizim ekibimizde biz böyle böyle yapıyoruz, işler böyle yürüyor gibi açıklamalarda bulunmak gerekmiyor. Çünkü bu, bir noktada ekip içerisinde sizin başarılı olmanızı isteyen kimdir? Güvenebileceğiniz kişi sponsorlarınızdır. Otosales Master üzerinde olan sponsorlarınıza danışmanlık almanız gerekiyor. Diyelim ki danışmanlık alırken o sponsorla, çünkü Atomi'nin aslında özü nedir? Partner başarılı olursa sponsor başarılı olur. O yüzden de bir ekip içerisinde partnerinin başarısını en çok isteyecek kişi sponsordur. Ama diyelim ki o görüştüğünüz sponsorla danışmanlık alırken anlaşamadığınız bir nokta çıktığında bile o sponsorunuzun bir üst sponsoru var ve bu üst sponsorla danışmanlık sağlayabilirsiniz. Bu noktalarda danışmanlık alırken güvenebildiğimiz ve ekip içerisinde olan sponsorlarımızdan danışmanlık almamız gerekiyor. 그래서 여러분들이 이 애터미 사업을 하실 때는 오토판매사의 방향대로 이 성공의 8단계 순서대로 진행을 하시면 좋겠고요. 다음에 여기에 관해서는 좀 자세하게 설명할 기회가 있으면 또 말씀을 드리겠습니다. 네. Ve özellikle otosales master olma noktasında bu yönde ilerlemek için de başarının 8 adımını takip etmemiz gerekiyor. Yine bu noktadaki bu 8 adımı da daha sonraki toplantılarda daha detaylı açıklayacağım. 이번 한 주간 하루도 여러분 그냥 집에서 헛되이 보내지 마시고 요거 제가 아까 말씀드린 거 제품 전달하고 사업 설명하고 관리하고 상담하고 이런 것들 꼭 실천하는 네, 한 주 되시길 바라면서 강의 마치도록 하겠습니다. 감사합니다. Özellikle sizler için de bir haftanızı boş bile geçireceğiniz bir gün olmamasını isteyerek özellikle saydığımız bu 4 adımı isim listesi hazırlama, kişilere ulaşma, davet etme, daha sonra onlara atomiyi anlatma ve onları takip edip ilgilenme noktasında bu noktalara önem gösterip bir haftamızı da dolu bir şekilde bir günü bile aksatmadan evde boş boş geçirmeden bu şekilde 4 adımda değerlendirmeliyiz. Ve bunları da söyledikten sonra dersimi burada bitireceğim. Teşekkür ederim.